manava maeva i tō tātou fārereiraʻa i teie taime, fāriʻi mai te hei noʻanoʻa nō te here e te aroha o tō tātou Fatu. Tē ʻoaʻoa nei te Autahi nō te Mesia nō Pōrīnetia nei i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou nā roto i te taime taʻa ʻē mau ā. Tē faʻataʻahia i ʻō nei aʻe tātou e faʻatupu ai i tō tātou tere ʻāmui nō te tau nō te tīaʻiraʻa, ʻoia hoʻi te ʻĀveniti. Tīaʻiraʻa tātou te ao nei e ora nei i roto i te roaraʻa e maha hepetoma. Teie te hōʻē taime i faʻataʻahia nā tātou te mau marō Mesia i te faʻaineineraʻa i tō tātou mau ʻāʻau, mau māfatu, tō tātou mau tiʻaturiraʻa, nō te fāriʻiraʻa i tō tātou Faʻaora mau, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Mesia. Taime nō te feruriraʻa, taime nō te haʻapiʻiraʻa, taime i reira te hau e te here o Ietu Mesia e hotu ʻunaʻuna ai i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i roto i tō tātou mau oraraʻa faʻaroʻo, i roto i tō tātou mau ʻohipa tāviniraʻa. E nehenehe atu ai tātou e haʻapiʻi atu, e ʻōpere atu i roto i tō tātou mau hoa, mau huaʻai tamariʻi nō ʻāmuri aʻe. ʻIa riro mau ā te tau nō te tīaʻiraʻa ei rāveʻa, ei mōihaʻa nā tātou, tei haʻamāhorahora i tō tātou mau feruriraʻa, e tei ʻiriti i tō tātou mau ʻāʻau, mau māfatu, mau feruriraʻa hoʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai ā ia Ietu Mesia. Teie te mahana, e te taime e faʻaʻama ai tātou i tā tātou mau mōrihini. Fāriʻi mai te here e te aroha mai roto atu i te ʻĒtārētia te Autahi nō te Mesia. ʻIa ʻoaʻoa i tō tātou tere i roto i te tau nō te tīaʻiraʻa, te ʻĀveniti. ʻIa rahi te aroha, ʻia nui ā te aroha. C'est la semaine de Noël. La ville resplendit de lumière. Les vitrines sont toutes si belles, car mes lèvres montent une prière. Priez pour tous les petits vieux, dont les visages par cheminée crient la détresse et l'anxiété. Jésus de la Frères et sœurs en Christ, ʻia ora na. Recevez les salutations de la communauté du Christ. Où que vous soyez, que la bénédiction de Dieu soit sur vous. Nous voici arrivés au début du temps de l'Avent, période au cours de laquelle tous les chrétiens sont invités à se préparer à accueillir Jésus, Emmanuel, Dieu avec nous, le Prince de la paix. Le mot Avent signifie avènement, c'est-à-dire ce qui doit venir. Le temps de l'Avent sera donc le temps de la préparation à la fête de Noël, où l'on célèbre la première venue du Christ. Ce temps est donc marqué par un appel à la vigilance. Il est important de nous tenir prêts pour la venue de Jésus, tout comme une famille se tient prête pour l'arrivée d'un nouvel enfant. Les chrétiens du monde entier se préparent à accueillir ce cadeau, ce joyau, cette bénédiction, Jésus, Emmanuel. Aujourd'hui, nous allumons la première bougie de l'Avent qui symbolisera l'espoir. L'espoir, c'est être capable de voir qu'il y a la lumière malgré les ténèbres. L'espoir nourrit notre vie et nous donne le mouvement vers l'avant. L'espoir nourrit nos rêves, nos désirs, nos aspirations. L'espoir anticipe les événements et donne du mouvement à notre vie. L'espoir regarde toujours en avant et jamais en arrière. Voilà pourquoi l'espoir nous permet d'avancer toujours plus loin. Quelqu'un a dit que l'espoir est comme un phare. Il n'arrête pas la tourmente, mais nous donne toujours la direction. Parfois, lorsqu'une tragédie survient et que nos vies se retrouvent mal en point, c'est l'espoir qui nous porte secours et nous rassure. Si le symbole de l'amour est un cœur, l'ancre d'un bateau constitue le symbole de l'espoir. Dans l'Antiquité, les marins vénéraient l'ancre parce que c'est ce qui leur permettait d'amarrer leur bateau au plus fort de la tempête afin de ne pas sombrer ni s'échouer. Il en est de même en ce qui concerne l'espoir et la vie. Nous lisons dans le livre des Hébreux au chapitre 6, verset 19 : Cette espérance, nous la possédons comme une ancre de l'âme, sûre et solide. L'écrivain français Rabelais a dit : Je ne puise pas l'espoir dans ma force ni dans mes efforts. Je place ma confiance en Dieu, le protecteur qui n'abandonne jamais ceux qui mettent tout leur espoir en lui. Frères et sœurs, veiller, c'est rester ouvert à la présence de Dieu dans nos vies. Veiller, c'est savoir s'arrêter et avoir tous ses sens en alerte pour discerner une présence discrète. Veiller, c'est rester ouvert à l'inattendu de Dieu. Veiller, c'est d'abord nous rendre attentifs à ce qui précède la venue du Seigneur dans nos vies. C'est dans chacune de nos rencontres que nous pouvons semer un peu de la lumière de Dieu. C'est tous les jours que l'on peut donner de soi. C'est tous les jours que nous pouvons prendre soin des autres. Veiller, c'est agir. Être actif aujourd'hui pour que le règne de Dieu grandisse demain. À travers la nuit du monde, nous pouvons être de petites lumières, chacun selon sa capacité, selon le talent reçu de Dieu. Une attention à un plus petit, à celui que la société marginalise, c'est ce qui nous fait rejoindre l'Esprit de Jésus qui vit et agit dans le cœur des opprimés. En ce temps de l'Avent, veiller, c'est peut-être ne jamais oublier que Dieu nous invite à toujours vivre en communion avec lui et avec nos frères et sœurs. Ce temps de l'Avent dans lequel nous entrons nous apprend à nous rendre attentifs à cette présence discrète dans nos existences. La parole du prophète Jérémie est aussi parole d'espérance et de consolation. À travers ces mots, la promesse du Seigneur disait : Je ferai naître un descendant de David. C'est dans un contexte plutôt difficile que l'Esprit Saint a soufflé à Jérémie ce message d'espoir. Il commençait par cette formule bien connue : Parole du Seigneur. Et lorsque la prédication d'un prophète commence par la formule Parole du Seigneur, il faut être particulièrement attentif. Et toute parole d'espoir leur paraissait difficile à croire. Pourquoi étaient-ils donc découragés ? Parce que la période était rude, parce que le bonheur promis par Dieu à son peuple depuis Abraham semblait s'éloigner, parce que le trône surtout de Jérusalem était désespérément vacant. Jérémie continuait : Quand ce moment sera venu, je ferai naître un vrai descendant de David. Il agira dans le pays selon le droit et l'ordre que je veux. Alors le royaume de Juda sera libéré, et les gens de Jérusalem vivront enfin tranquilles. La promesse faite par Dieu à David se réalisera. Un nouveau roi viendra et fera régner la justice. Et alors Jérusalem, dont le nom signifie ville de la paix, remplira sa vocation. Belle leçon d'espérance et bel exemple de ce qu'est cette parole prophétique, celle qui, dans les jours sombres, annonce la lumière. L'espérance de notre foi s'appuie sur deux éléments. Le premier, c'est que Dieu ne peut pas manquer à une promesse. Le deuxième élément, et c'est le dernier mot de ce texte, le Seigneur est notre salut. Et cela est la meilleure raison de ne jamais perdre l'espoir. La bonne nouvelle de ce texte, c'est que la justice régnera à Jérusalem et sur toute la terre. Elle viendra de Dieu lui-même. Le temps de l'Avent est bien le temps de la venue, de l'avènement de la présence de Dieu dans le monde. Dieu vient et apporte avec lui assez de vie pour que nous puissions continuer à avancer. Il apporte assez de lumière pour que nous ne restions pas dans l'obscurité. Écoutons Jérémie et mettons-nous debout selon la promesse que Luc rappelle. Vous aurez la force de vous tenir debout devant le Fils de l'homme. Le Seigneur vient. Il approche le temps de présence de la vie de Dieu. Le Seigneur vient et nous nous préparons à l'accueillir. Il vient et c'est lui-même qui portera ce qui est trop lourd pour nous. Il vient et c'est la raison de rappeler que la délivrance est proche et que nous nous pourrons présenter debout, dignes, réveillés, devant le Fils de l'homme. Il vient nous rencontrer et instaurer le bonheur. Il vient dans la nuit de notre monde pour allumer la lumière de l'espérance. Frères et sœurs, je nous souhaite à tous un bon cheminement dans ce merveilleux temps de l'Avent. Que la bougie de l'espoir illumine notre journée et cette nouvelle semaine. Amen. E aʻu mau tuahine, e mau taeaʻe here ē, ʻia ora na. ʻUa tae tātou i te ʻōmuaraʻa nō te tau ʻĀveneti, tau tei faʻataʻahia nō te mau Teretitiano, ʻia faʻaineine i te fāriʻiraʻa ia Ietu, Emanuera, te Atua i ō tātou nei, te Ariʻi o te hau. Teie taʻo ʻĀveneti, ʻoia hoʻi te ʻohipa, te fātata i te tupu. E riro te tau ʻĀveneti ei tau faʻaineineraʻa i te ʻōroʻa nō Noera, ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te fānau tahi. ʻUa riro atoʻa rā teie tau ei taime tītauhia ia tātou e vai ara noa. E mea faufaʻa roa ʻia vai ineine noa tātou nō te fānauraʻa o Ietu, mai te hōʻē ʻutuāfare e tīaʻi nei i te hōʻē tama ʻāpī. ʻUa ineine hope roa te mau Teretitiano i te fāriʻiraʻa atu i teie ō, teie haʻamaitaʻiraʻa o Ietu, Emanuera. I teie mahana, tē tūʻama nei tātou i te mōrī hinu mātāmua nō te tau ʻĀveneti, te mōrī hinu o te tīaʻi turu. Te tīaʻi turu, ʻo te haʻapāpūraʻa ia ē, tē vai nei te māramarama noa atu te pōiri. Nā te tīaʻi turu e faʻaora i tō tātou oraraʻa, e faʻanuʻu ia tātou i mua. Nā te tīaʻi turu e faʻaora i tā tātou mau moemoeā, tā tātou mau hiaʻai, tā tātou mau tautoʻoraʻa. Te tīaʻi turu e hiʻo noa ʻoia i mua, ʻaita ʻoia e ʻōtohe i muri. ʻUa parau te hōʻē taʻata ē, e au te tīaʻi turu mai te pou mōrī ra te huru. ʻEita ʻoia e tāpeʻa i te vero, e hōroʻa rā ʻōna i te ʻaveiʻa. I te tahi mau taime i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ora anaʻe tātou i te fifi, nā te tīaʻi turu e tauturu e pāruru ia tātou. ʻĀhiri ʻo te māfatu te taipe nō te here, te taipe o te tīaʻi turu ʻo te tūtau ia. I te tau ʻāuʻiuʻi, e haʻamori te mau ʻihitai i te tūtau, inaha, nā te reira e tāpeʻa i te pahī i te taime ʻa pūai ai te vero, ʻia ʻore e pararī. Hoa here mā, te vai araraʻa, ʻo te ʻite pāpūraʻa ia i te parahiraʻa o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Te vai araraʻa, ʻo te ʻiteraʻa ia i te ʻohipa maere a te Atua. ʻIa vai ara noa tātou i te mau ʻohipa e tupu hou te taeraʻa mai o te Fatu i roto i tō tātou oraraʻa. I roto i te mau fārereiraʻa atoʻa e nehenehe tātou e faʻatupu i te māramarama o te Atua. I te mau mahana atoʻa e nehenehe tātou e pūpū ia tātou iho. I te mau mahana atoʻa e nehenehe tātou e aupuru ia vetahi ʻē. Te vai araraʻa ʻo te rohiraʻa atoʻa ia. ʻIa rohi tātou i teie mahana, ʻia nehenehe te arataʻiraʻa o te Atua e hotu mai ananahi. I roto i te ruʻi o teie ao, e nehenehe tātou e riro ei mōrī haʻihaʻi mau. Tei maraʻa ia tātou, ʻia au te tārēni tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa haʻapaʻo tātou ia rātou atoʻa tei tuʻuhia i te hiti. Nā te reira e haʻanati ia tātou e te Vārua o Ietu i roto i te ʻāʻau o rātou atoʻa ʻo tei pēpē. I roto i te tau ʻĀveneti, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe ē, tē tītau manihini nei te Atua ia tātou, ʻia vai hōʻē tātou e ʻōna, e i tō tātou mau taeaʻe e tuahine. Te tau ʻĀveneti, ʻo tā tātou i tomo iho nei, tē haʻapiʻi nei ʻoia ia tātou ʻia vai ara noa tātou i te mau ʻohipa haʻihaʻi roa e tupu nei. ʻUa riro te parau a te perofeta Ieremia ē, ei parau tei ʻī i te tīaʻi turu e te tāmahanahanaraʻa. Nā roto i tāna mau parau, tē haʻapāpūhia ra te parau fafau a te Fatu ra. E tiʻa mai te hōʻē huaʻai nō Tāvita. E rohi ʻoia ʻia au i te ture e te mau faʻaueraʻa o tāʻu e hōroʻa atu. I roto i te hōʻē tau fifi mau, tō te Vārua tūraʻiraʻa ia Ieremia i te parau, i te tahi mau parau tei ʻī i te tīaʻi turu. E haʻamata ʻoia mā te parau ē, ʻo teie te parau a te Fatu ra. Nāhea paʻi te taʻata i terā ra tau e nehenehe e tiʻaturi i te mau parau, inaha ʻua paruparu e ʻua tāhiti roa rātou. E tau fifi hoʻi, E i te mea atoʻa ē, ʻaita rātou i ʻite i te haʻapāpūraʻa i te parau fafau a te Atua i te nūnaʻa nō Aperahama, i te mea ē, tē vai vata noa ra te terōno nō Ierutarema. ʻUa parau ʻo Ieremia, e tae i te hōʻē taime e fānau mai te hōʻē huaʻai nō Tāvita. E rohi ʻoia i au i te ture e te mau faʻaueraʻa o tāʻu e hōroʻa atu. I reira te pātireia nō Iuta e tiʻamā ai. I reira te nūnaʻa nō Ierutarema e ora hau ai. I reira te parau a te Atua ia Tāvita e tupu mau ai. E tiʻa mai te hōʻē ariʻi ʻāpī, e faʻatupu ʻoia i te ture tiʻa. I reira ʻo Ierutarema e faʻatupu roa ai i tāna ʻohipa tumu, tei piʻihia te ʻoire nō te hau. Auē ia haʻapiʻiraʻa maitaʻi i roto i te parau perofetaraʻa, parau tē tūrama nei i te mau mahana, tei roto i te pō uriuri. ʻUa niuhia te tiʻaituru o tā tātou faʻaroʻo i niʻa i piti manaʻo faufaʻa mau. ʻA tahi, e faʻatupu iho ā te Atua i tāna mau parau i fafau. ʻA piti, ʻua riro te Fatu ei faʻaora nō tātou. Te tumu ia tātou e tāpeʻa noa ai teie parau. Te parau ʻāpī ʻoaʻoa i roto i teie nei ʻāʻamu, e faʻatupuhia te parau tiʻa, te ture tiʻa i Ierutarema e i niʻa i te fenua nei. Nā te Atua iho e faʻatupu i te reira. Te tau ʻAvenete, e tau ia nō te taeraʻa mai, te pārahiraʻa mai te Atua i roto i teie ao. E hōpoi mai te Atua i te ora, ʻia nehenehe tātou e haere e ʻōna. ʻA faʻaroʻo maitaʻi na tātou i te parau a Ieremia, i au i te parau fafau tā Ruta e haʻamanaʻo nei. E itoito ʻoutou i te tiʻaraʻa i mua i te Tamaiti a te taʻata nei. Tē tae mai ra te Fatu, tē fātata mai ra te tau e pārahi mai te Atua i ō tātou nei. Tē tae mai nei te Fatu, e ʻua ineine tātou nō te fāriʻi iāna. Tē haere mai ra ʻoia, e nāna e amo i tā tātou mau hōpoiʻa. Tē haere mai ra ʻoia, e tē fātata atoʻa ra te tau nō te faʻaoraraʻa. E tiʻa tātou mā te tura i mua i te Tamaiti a te taʻata nei. Tē haere mai ra ʻoia nō te faʻatupu i te maitaʻi. Tē haere mai ra ʻoia i roto i teie ao pōiri nō te tūʻama i te mōrī nō te tiʻaituru. E aʻu mau tuahine, e taeaʻe here ē, ʻia maitaʻi tō tātou tere i roto i te tau ʻAvenete. ʻIa tūrama te mōrī hinu o te tiʻaituru i teie mahana e i teie hepetoma ʻāpī. Te aroha ia rahi. ʻĀmene. L'intitulé de notre thématique, Le jour approche, résonne comme une bonne nouvelle. C'est celle de la réalisation d'une promesse. Une promesse, oui. Cette espérance que nous avons à travers ce passage est révélée par la notion de fils. Fils. Le fils. Le fils qui annonce une postérité. Oui, mes amis. Lorsque nous parlons de postérité, nous faisons allusion à notre futur, à notre descendance, à notre lendemain et à notre avenir et à notre héritage. Ainsi, réjouissons-nous de savoir qu'en cet enfant, nous avons une destinée, un avenir, un lendemain. Il y a plus de 2000 ans, un enfant nous est né et nous avons en lui une espérance merveilleuse. Une espérance qui nous parle dans chaque difficulté de notre vie et qui nous dit que ce n'est pas encore terminé. Ton meilleur est à venir. Dieu n'a pas encore fini avec toi. C'est pourquoi n'acceptez pas le mépris du monde, n'acceptez pas son jugement en fonction de ce que vous êtes et faites dans votre présent. Vous, vous, vous êtes un mystère pour lui qui vous côtoie. Il ne connaît pas votre futur. Il ignore qu'un soir appelle toujours un matin. Il ignore qu'une saison appelle toujours une autre saison. Il ne sait pas que quelle que soit la durée de la nuit, le jour se lève toujours. Vous avez une valeur ajoutée. Vous. Cette valeur ajoutée, elle porte le nom de Christ. Le Christ. Christ en vous est la garantie que votre vie n'est pas semblable à celle des autres. Christ en vous fait de vous des personnes exceptionnelles avec une destinée remarquable. Des personnes qui ne baissent pas les bras en cas de problème et de difficulté. Ah oui. Des personnes qui croient que leur avenir, leur avenir est assuré et que la bonne et puissante main de Dieu conduit jour après jour leurs pas sur la route, le chemin de leur destinée. Alors, réjouissez-vous, réjouissez-vous, réjouissez-vous donc et n'oubliez pas, n'oubliez pas, il y a une postérité pour chacun d'entre nous qui avons fait la paix avec Dieu. Le jour approche. Et voilà qu'il toque déjà à votre porte. Que la paix de Dieu soit avec vous. Fānauhia mai te hōʻē tama, e ora roto te raʻi ana, haʻamori tō te ao nei ana, ʻo ʻEmanuera. Māʻitihia ʻoia ia hau ē, Ariʻi, ʻo Ietu tōna iʻoa, ʻo Ietu te Tamaiti, Tamaria i fānau ʻoia mā. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Sing a song, sing out loud, sing out strong. Sing a good thing about God. Sing of happy, not sad. Sing, sing a song. Make it simple to last your whole life long. Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear. Just sing, sing a song. Just sing, sing a song. Prions Dieu. Père éternel, nous sommes brisés et perdus, errant dans le désert. Nous ne nous voyons pas comme des frères, mais comme des autres. Nous détruisons la terre et tout ce que nous avons besoin pour vivre. Père éternel, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ouvre nos yeux, ouvre nos cœurs et nos âmes, afin que nous puissions te voir face à face. Que ton nom brille, afin que nous soyons sauvés. Sauvés de nous-mêmes, sauvés de nos péchés. Sauve-nous de notre soif de destruction. Sauve-nous de notre cupidité et de notre colère. Sauve-nous pour être ce que tu as créé, des enfants à ton image, qui proclament la paix et partagent l'amour. Père éternel, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Amen.